kudin miyadu me konga korege duwa he kudin aada mole miyadu mi daaluge duwas aunty men nureni daaluge nestendo miyadu daalum fish hecchi kiyaba kudin dagandu konche aunty men mitibi dai davvis fish ek aunty men mitibi bodu singa doonyegga miyadu program ge biti bar baawru kudin do aunty men huri ha men doonige meni datur daamwege kudin daalum warapparu chi fish do ara daalum fish hecchi kiyaba kokko daalum du kama du dakka be kudin daalum du lami daalum fish hecchi daalum dori faiko daalum duni al daalum tai hada hude alge datta koche sannu daalum fish ni daalu daddoli bebe daalum fish hecchi duni du kiya rashen hoeda den daalum dabas wara gena kudin dabas ken gole da school da daru allas ken gole kuri ha kudin ken gole da Dalu. Dalu. Dalu nong kyo. Hada we nam. Don't kill. Dalun dabas. Dati. Dalun dati. Hada fanne diya hakuru dalun dog du dalun da dai Dita. Bala mehdi jeti duni take. Duni. Dalun doru. Huriha kudin ves magumati ka hingam wani duaru mati. Duaru. Dalu. kudin isharat ke bahun daal innani mihendo kinete daal kudin ehedi mi gota ami isharat ke bahun daal innagoi
දාලු ಕುದಿಂ ಮೇಗುಣನಿ ಮಸ್ವೆರಿಂತಕೆ ದೋಣ್ಯಕೆ ಮಸ್ಪಾನ ಮಿಗೊತ ದೋಷಿ ಮಸ್ಪಾಣಿ ಕೊತ್ತಿ ಕುದಿಂ ದುಷಿಂತ ಆ ಕುದಿಂ ಮೀ ದೋಷಿಗೆ ಮಸ್ಸೆರಿಕಂ ಕುರಾಗೊಯ್ ಕುದಿಂ ಮೇಗುಣನಿ ದೂಣಿತಕೆ ತಿಗುತನೆ ಎಂಗೆ ದೂಣಿತ ಮಸ್ವೆರಿನ ಎಹಿವೆದೇಕಂ ಆ ದೂಣಿತ ಮಸ್ವೆರಿನ ಮಸ್ಸಾಂಗ್ ಹೋದದೆಂ ಎಹಿವೆ ಬೇರು ಕುಶಲ ಜಹಿದ ನಾ ಅವಹ ಪಾರ ದುವ ಬೇರು ಕುಶಲ ಜಹಿದ ದಾಲು ದಾಲನ್ ದೂಣ್ಯೆ ದೂಣಿಗೆ ದಾರಿಫುಳು ದೂಣಿ ನಿಂದವಾಫ ದೂಣಿ ಹಿಂಗಜೆ ದಾರಿಫುಳ ಕಾಯ್ಚೆಂಗ್ ಹೋದ ದೂಣಿಗೆ ದಾರಿಫುಳಂ ಹೇದೆ ವಿಜೆ ಅಮ್ಮ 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 ಕೊಬ ಮಗೆ ಮಮ್ಮ ಮಗೆ ಮಮ್ಮ ಕೊಬ ದೋಣಿ ಮಮ್ಮ ಹೋದಾಗ ಹಾಲಿನ ತೆದುವೆಜ್ಜೆ ತೆದುವೆ ಹಾಲಿನ ಫುಮ್ಮಲಾಗೆಂಗ್ ಗೊಸ್ ದಣಿಕೊ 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 ಫೆನಿಜ್ಜೆ ಬೋಳೆ ಮಮ್ಮ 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 ಬೋಳ ಗ್ಯಾನೆನ್ನು ಬುಣಿ ದೆನ್ ದೋಣಿ ಅನೆಕ್ಕಾಗ ಸಿಂಗಂ ಫಶಾಫಿ ಹಿಂಗಮುಂ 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 ದಣಿಕೊ ಫೆನುನಿ ವೆಲೆ ಮಮ್ಮ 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 ವೆಲಾ ಬುಣಿ ಮೀ ದೂಣಿಗೆ ಮಮ್ಮೆ ನೂನೆ ಮೀ ವೆಲೆ ದೂಣಿ ತೆರವೆಗೆಂ ರೊಮುನ್ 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 ಗೊಸ್ ಹಿಂಗಮುಂ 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 ದಣಿಕೊ ಫೆನಿಜ್ಜೆ ಫೂ ಫೂ ಸಾರಿದೋಳು ಮಮ್ಮ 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 ಫೂ ಸಾರಿದೋಳು ಬುಣಿ ದೂಣಿ ಮೀ ದೂಣಿಗೆ ಮಮ್ಮೆ ನೂನೆ ಮೀ ಫೂ ಮೀ ಸಾರಿದೋಳೆ ದೂಣಿ ಅನೆ ಕಾರೋಂ ಫರಾಫಿ ದೋಣಿ ಹಿಂಗಂ ಫರಾಫಿ ದಣಿಕೊ ದಣಿಕೊ ಮಿಫಾರ ಫೆನುನಿ ಬೋವೆ ಮಮ್ಮ
mamma hodan hingam fasha daniko mi far ferani dalum fasha dite mamma dita angane nubuni miyus mage mamme nu kannege dunya derevegen vara boda roviche Duni hingamu daniko mi faru fenuni dunya vara vattiru ecche mamma bodu duni buni dani fra duni buni mamma duni ufalangos heren fashan mage mamma mi ahar men divehi rajye mi divehi rajye chaatum fennan onnogoi mi divehi rajyege gawmi didaga hunnani rai fehi adi hudukula divehin armenge divehi rajye goleni divehin ಬಗೀಚಾಗೊಳ್ನ ವರ ದೊಂಕೆ ಕಾಹಿವ ದೊಂದುಣಿತಕೆ ದೊಂದುಣಿತ ಉದುಹೆಮುನ್ ದನಿಕೊ ಕೆವಗ ಹೆಗ್ಗೈನ್ ಕೆವಗಡೆ ಫೆನಿಚೆ ದೊಂದುಣಿತ ವರಂ ಉಫಲುಂ ಕೆವಗಂಡು ಕಾರ್ಯ ಗೊಸ್ ಪದಾಲೀರು ಕೆವಗಡೆ ದೊಣೆನ್ನುವೆ ದೊಂದುಣಿತ ದೆರವೆಗೆನ್ ಅಣೆ ಕಾವೆಸ್ ದೊಂಕೆವ ಕೆಲ್ಲಿ ಬೇತೋ ಹಿಂಗಚ್ಚೆ ದಾಲು Dalun donkyo. Dalun dabas. Dalun lati. Dalun de. Dalun diya hakuru. Dalun du. Dalun dai. Dalun dida. Dalun duni. Dalun doru. Dalun duwaru. මේ පිකුතින් එකනි කියාගඩි
ති program nimmala gadiste ifado aunty me mani huri ha kudinne ekko wara durugo irashika datur dam vegendo hinga dama wassalamu alaikum